الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Хириял диналъул вацал, цинги баркула нужеда тӀоцебесеб иргаялда тӀаде бачӀунеб Рамазан моцӀ. Цинги гьединго баркула нужеда нужер цӀияб авал мажгитги. Цинги гьенир гьарула киназего, цинги гьеб авал мажгиталда, цинги гӀахьал, гьанир аскӀор гӀолугащиназда гьеб, гьелдасан пайда унго хӀалъ босизе Аллагьас тавфикъ кьегин абун. Гьанже Аллагьас нилъее тӀаде-тӀаде нигӀматал кьолел руго. Цинги гьадин цӀи-цӀиял мажгитал, гьанир мажгитал жанирго условияби. Цинги нилъеда спрос цӀикӀкӀуна гьаб къиямасеб къоялъ. Цинги гьедин кьураб нухалъ нилъеца гьелъие хӀакъ кьезе ккола. Аллагьас нилъее кьураб щибаб нигӀматалъе кьезе кколеб хӀакъ буго. Гьелдехун щибаб нигӀматалъе гьабизе кколеб адабги буго. Цинги гьеб хӀукъукъал абураб мехалъ адабалги гъорлъе уна, адабал абураб мехалъ хӀукъукъал гъорлъе уна, жибго хӀакъ абураб мехалъ гьеб тӀадаб абун магӀнаялда бачӀуна. ТӀоцебесеб иргаялда гьанже адабазул бицунеб мехалъ мажгитазул бищун кӀудияб адаб, бищун кӀудияб хӀакъги кколаха гьебалда жаниб как бай. Гьебалда жанибе как ахӀараб мехалъ жаваб гьабун, гьениб жаниб хьвади. Гьеб буго бищун кӀудияб адаб. Цинги бищун кӀудияб кьезе кколеб хӀакъги буго, цинги мажгит базе кумек гьабиялдасагицин, цинги гьеб цебе ккола, щайгурелъул гьеб баялдасан цель гьеб бугелъул. Хадуб адабалдасан буго гьеб жанив вачӀарав чиясе, жанив вачӀунго, вачӀаравго тахӀият бай, мажгит кӀодо гьабиялъул суннат буго гьеб. Цинги салам кьелалдего базе лъикӀаб бугин абула гьеб. Гьеб бан хадусала салам кьейги, гьебги адабалдасан буго гъорор жанив вугел чагӀазе. Аварагасде, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, Ибн МасгӀудица какилъ вугониги кьолеб буго салам, буссине гьарулеб буго гъос. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, хадусин дагьаб хадуб абунго, кьогейин как балаго, как бан лъугӀараб мехалъ кьейин абун, цинги какилъ машгъуллъи букӀунин Аллагьасдехун абун. Хадуб гьеб мажгиталъул адабалдасан буго, гьеб мажгиталда жанив унев чияс кинабгӀаги ва жанив вугев чиясе квалквал гьабулеб, цинги мешать кколеб жо гьаби. Гьанже даже гъоба жаниб бахъизабулеб махӀ букӀа. КӀалдиса махӀ букӀине бегьула, ражи кванан бугониги, цинги пер кванан бугониги, гьанже мажгиталде жамагӀаталде вачӀинчӀого гӀузруялдасан буго гӀезегӀан, цинги гӀузру буго, гӀезегӀан захӀмалъи тӀаде бачӀараб мехалъ гурони, ихтияр кьоларо шаргӀалъ какде инчӀого тезе. Цинги гьедигӀанги цӀакъ мусулманчиясул адаб цебе гьабулеб букӀиналъ, мажгиталъул адабалдасагицин. Гьебалда жаниве жамагӀаталде инчӀого тезе ихтияр кьолеб буго, кӀалдиса ражиялъул букӀа, цинги пералъул букӀа махӀ ккун жанив ин. Гьанже гьебалдасанго ракӀалде щвезабила жакъа къоялъ, современный жакъа къоялъ чанго жо букӀуна махӀ бахъулебха. Цинги хӀатӀалдасан букӀуна цоясул махӀ, цинги наскалдасан букӀуна, цоги-цогиялъул букӀуна. Цинги гьединаб жо, гьелъ чиясул ракӀ къазабула, гьелдасаги цӀунизе ккола, гьебги мажгиталъул адабалдаса буго. Цоги гъоба квалквал гьабулелдасан буго жакъа къоялъ телефон къан жаниве ин. Доб мехалъ аварагасул заман букӀинчӀелъул, звонок бачӀараб мехалъ кинавищ машгъуллъула, хасго как балев, хасго как балаго бачӀана гъо звонок. Яги беззвучный лъела гъо телефон, цинги гьеб гуреб цогидаб жакъа къоялъ, цинги мешать гьабе щибгӀаги квалквал гьабулеб жо бугони, цинги гьеб жо нахъе гьабила. Аварагасул хӀадис буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, щив чи вугониги ражи кванан, пер кванан, «فليعتزلنا», нижедаса рикӀкӀад чӀайин абила гьесда. Гьани абулеб чӀо гьаб цохӀо мажгиталда гурони. Гьаб буго общий, бокьараб бакӀалда бугониги, хасго мажгиталдин абун магӀнадаха. Доб аварагасул заманалъ гӀадамазда гъорлъе унеб, бищун цӀикӀкӀун гӀадамал рихьулеб гьеб мажгит букӀун бугоха, цинги дове цӀикӀкӀун чи вукӀиналъ. «أو ليعتزل مسجدنا», яги нижер мажгиталдаса рикӀкӀалъин абила. «وليقعد في بيته», рокъов чӀун вукӀанин абун. Жакъа къоялъ махӀ инабулеб чанги жо буго, гьаб букъиялъе гӀилла буго махӀ букӀин. ГӀилла нахъе инабунани, цинги запретги нахъе унаха. Нахъе инарул жо руго. Хадуб Къуръанда буго, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، «خذوا زينتكم عند كل مسجد». Нужеца жибаб мажгиталъе кьезе кколеб хӀакъги кьейила, гьелъие цинги цӀунзе кколеб адабги цӀунейила, бищун берцинаб къагӀидаялъ. Берцинаб, гьанже берцинаб адабалдасан букӀуна, гьани гӀалимзабаца баян кьолеб буго, берцинаб ретӀел ретӀун. Цинги лъикӀаб ретӀел ретӀун, батӀаго чӀухӀи гьечӀого, расход гьабичӀогоха, цинги бихъ-биххараб, махӀ бугеб, ХӀалтӀулгони, хӀур бугеб бугониги, цинги букӀуна цо-цо мажгиталда гӀодов гъенун унеб хӀалалъ тӀад цинги чороклъи бугониха. Гьединаб жо ретӀичӀогоха, бацӀцӀадаб ретӀун айин абураб магӀнадаха. КӀванани кӀванагӀан лъикӀаб махӀалги гьарила. Гьаб берцинлъи цӀунел абураб жо дагъулъе унеб буго, мажгиталда жаниб, цинги чиясе приятно букӀунеб хӀалалъ берцин махӀал гьарун аз инзе. Хасго рузман къоялъ буго гьеб бицараб. Хадуб мажгиталде лъугьинеха кваранаб квергун, гьеб кваранаб бохги цебе гьабун, гьебги адабалдаса буго, къватӀиб лъугьина квегӀаб бох цебе гьабун. ЦӀалулел дугӀаби руго батӀи-батӀиял. Бищун къокъаб буго, жанир лъугьунеб мехалъ цӀалин абун буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «اللهم افتح لي أبواب رحمتك». Лъалей гьечӀони гӀарабалъ, магӀарулалъ абизе бегьула: «Я Аллагь, дуца дие дур рахӀматазул нуцӀби рагье». НуцӀа рагьулаго ракӀалде щвезабеха, цинги мажгиталъ нуцӀа рагьулаго: «Аллагь, дуца дие дур рахӀматазул нуцӀби рагье», – абун. Гьаб къватӀив вахъунеб мехалъги цӀалила: «اللهم إني أسألك من فضلك». МагӀна буго, дур хиралъиялдасан гьарулеб, дур тӀокӀлъи хиралъиялдасан кьела жинде. Хадуги, нилъеца жакъа цӀунизе кколеб адабалдаса буго рацӀцӀалъи цӀуни мажгиталда. Гьаб дица цебехун абурабги, рацӀцӀалъи цӀуниялдаса ккола гьеб мажгиталда хурхарабщинаб жоялъулъги рацӀцӀалъи цӀуни. ГӀезегӀан бакӀалда ратула авал мажгитал. Цо рузман балел мажгитазда гӀадин гурого, авал мажгитазда цӀакъго махӀцун бихьула. Цинги рехун тун, цинги чурулев чи гьечӀого, цинги чуричӀого, минат гьабичӀого, гьединаб къоялъ танани, гъой жанир лъугьуневщинав чиясул хӀакъ бугони гъода. Не только мажгиталъул барав чин абун, хазяин Аллагь вугелъул, цинги жив-живас жанив лъугьунев чиясда, хасго мажгиталъ жанив какде хьвадулев жамагӀатчиясда цинги рекъараб буго кӀванагӀан жиндаго бажарараб рацӀцӀалъи цӀунизе. Цо гьитӀинаб мусор, цо гьитӀинаб жо къватӀибе босуниги, мажгиталъул ковёралдасан чантиналъуниги, гьаб цо гьитӀинаб жо сабаблъун Аллагьасе гӀоло гьабунани, гьаб жо сабаблъун алжанде ккезе рес буго. Хадубги адабалдасан буго жаниб лъикӀаб гуреб хабар бицин, лъикӀаб гуреб рагӀи аби. Цинги мунагь бугеб, цинги гӀадамаз нахъаса кӀалъай бугониги, цин къваригӀего пайдаго гьечӀеб калам гьаби, гьебги гьукъун буго. Гьанже жаниб пайда бугеб жо бицунеб батани, цинги дуниялалъул рахъалъ, яги ахираталъул рахъалъ, цинги гьеб жоялъ как балев чиясе мешатги гьабулеб бачӀунани, гьеб жо бицин бегьулила. Аслан жо буго как балев чиясе мешат гьабунгутӀи. Цинги ва жаниб гьаракь борхун кӀалъай, щиб жо абиха, хӀатта Къуръангицин гьаракь борхун цӀалулеб бугони, гьав чи как балев чи ва жанив ватани, гъосие мешат гьабулев ватани, гьебгицин Къуръан рагӀун цӀализе какараб буго. Гьанже адабалдасан буго цоги салам кьун бахъарабго хехго къватӀибе векерунгутӀи. Цинги ралъдалъ чӀвагӀалин вукӀунев муъминчи, мажгиталда зазида чӀарав чагӀалин вукӀунев мунафикъ абун буго, гьес цинги цо дагьаб танхи буго адабалдасан жаниб. БатӀияб жо буго гӀузру батани, срочно ине кколеб жо батани. Хадуб гӀодов чӀеялъулги буго адабал. Гьанже нилъ цо ахирзаманда херав чини абизе бегьула, цинги гӀолохъана абуна, цинги гӀолохъаби гъуре нахъегӀан ун, цинги дуба мугъ чӀвалеб бакӀ балагьун, дура гӀодов чӀей, гьебги адаб цӀуниялдаса гьечӀоха, цинги имамасда аскӀорегӀан ин буго цӀикӀкӀун кири щолеб. Ва мажгиталде как базе иналъулъ, просто жамагӀаталде иналъулъ бицунелъица кири. 100-процентный, 100-балльный, цинги кири щвезе ккана нилъеца гъой иналъулъги, къватӀив вахъиналъулъги, гъой жанивлъулъги, гъой жанив вукӀиналъулъги, гъой жанив гӀодов чӀолеб бакӀасда бищалъги, гӀодов чӀолеб къагӀида, гьанже рикӀкӀун хӀал, гъой жанив цинги гӀемераб жо букӀуна нилъее кири щвезе рес бугеб. Гъоб кири щвезе махӀрумлъичӀого рукӀине, цинги нилъеца гьеб гӀодов чӀейги, берцин къагӀидалъ, умеренный къагӀидалъ чӀейила гӀодов буго, гьеб буго, цинги цо биччавахъун тун гӀодов чӀечӀого. Цинги ихтибаъ буго, гӀемерщинаб чи чӀола гӀодов, нахъаса рахъа гӀодов лъун, накабиги рорхун, цинги гьал бедраби чехьалда иццузарун, кӀиябго квералъ накабиги ккун. Гьеб гӀодов чӀей какараб буго. Гьедин гурони гӀодов чӀолин кӀоларев чи ватанани батӀияб къагӀидаялъ, цинги гьеб мехалъ букӀинаро гьеб какараб. КӀванагӀан бакӀ чӀезабила дуба, гӀодов чӀолеб цо жоялда тӀад гӀодов чӀела, цинги гьединаб гӀодов чӀей гьабичӀого къванагӀан хӀаракат бахъила. Хадуги, гьанже нилъеца цоги кӀватӀизе кколеб жо, ахирзаман цоядан кӀватӀулареб. Гьаб дица абичӀо нахъеян гӀодов чӀун абун. Мажлисалда рачӀараб мехалъ, тӀоцебесеб саф, тӀоцебесеб мухъалда чӀей. Цинги нилъее бищун цӀикӀкӀун кири щола, цинги тӀоцебесеб мухъалда, гьенивги цинги имамасда нахъа вугев, хадув каранса, хадув квегӀиса. Гьанже тӀубараб мухъ цӀолеб гьечӀонани, цинги ращад гьариги буго адабалдасан. Масалалъе, квегӀаб рахъалда цӀикӀкӀун ккечӀого, кварараб рахъалдаги цӀикӀкӀун ккечӀого, бащад, кӀианаго бащад букӀинха. Гьединаб къагӀидаялъ гьел мухъалги ритӀизари. Цо-цо гӀалимзабаца гьеб мухъал ритӀизари тӀадабин абулеб буго, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, абулеб бугелъулила: «Иставу», нужеца битӀизаре, «ва ла тахталифу», нужеца цинги цо ритӀизаричӀого батӀи-батӀи къалъ рукӀунгейила, нужер ракӀал рикьикьулила. Гьелцинги гӀемерисел гӀалимзабацани суннатан абулеб буго, цинги абуна чагӀиго тӀадаб бугин гьелъие кӀватӀизе. Хадуги авал мажгит рехун тунгутӀи, гьанив главный мажлисалде ун, цин доб чӀобого биччачӀого. ХӀакъикъаталда доб авал мажгитго рагьулебгиха, гьелцинги кӀванагӀан аскӀоб бугеб мажгиталде ин буго беццараб. Цинги доб цӀун бугеб жанив чи вугони, гьелъул къварилъи гьечӀо гьедигӀан, гӀезегӀан чи вачӀунев ватани. Цинги цӀакъго дагьлъулев ватани чи, яги ваще чӀобого хутӀулев ватани, цинги доб мажгиталде инчӀого цогидаб центральный мажгиталде ин, гьебги какараб буго. Аслан жо буго диналъ тӀалаб гьабулеб цолъи. Гъоб жиндаго сверухъ бугеб бакӀалдасан байбихьизе ккола гъоб цолъизе. Гьелъин жиндаго сверухъ бугеб мадугьалзабигун, гъоб жиндаго лъалел чагӀигун, рихьулел чагӀигун цо бакӀалде ине, жиндаго аскӀовегӀан бугеб имамгун цадахъ вукӀине, гьеб буго ислам диналъ цебегӀан гьабулеб. Хадуб вилълъанхъулеб мехалъги адабалда ине, цинги ракагӀаталде щвезин абун гӀедеязе гьечӀо. Ну, лъикӀаб букӀина ккола, нилъеда киназда ккола, цинги хитго щвезе лъикӀ гурищ, как бан бахъиналде яги тӀоцебесеб ракагӀаталде щвезе абун. Амма унев чияс айла бигьа абун абулеб аварагас. Цинги дое щвараб мехалъ, цинги щваралда нахъ балила гъос, щвечӀого хутӀараб нахъ регӀинчӀеб тӀубазабилила. Как ахӀун хадусала мажлисалдаса къватӀибе бахъинги адаб тесаб буго, хӀатта цоясда хӀарамгин абулеб буго, как бачӀого къватӀибе унгейила, цӀакъго шаргӀичӀеб гӀузру батани гурони, жанив игӀтикафалъе чӀезеги ният гьабизе суннатаб буго къватӀибе вачӀинегӀан, как бан бугониги суннатаб, бецӀулеб, цинги вирд бугониги, щиб Къуръан цӀалун батаниги, гьаниб лъикӀа-лъикӀа жо гьарун, яги Аллагьасул пикруялда вукӀуниги, гьаниб гӀадалъ игӀтикафалъе чӀезе. Сивак кӀванагӀан хӀалтӀизаби, цинги мажгиталде хекко ине, кӀванагӀан хекко ине, цинги гьебги адабалдаса буго. Нававияс абулеб буго, рахӀимагьуллагь, гъов гӀодов чӀун чиясе, цинги адабалдасан бугила, цӀакъго тӀалаб гьабулелдасан бугила, лъикӀалдасан амру гьаби, квешалдасан нахъ чӀвай, цоги киса киб буго гьеб, нилъеца тӀалаб гьабулеб буго гьеб. Хасго мажгиталда, цинги гьениб мункар жо бихьани, нилъер гьаб берцин къагӀидаялъ гьаб жо бегьуларо, цинги гьедин къагӀидаялъ нахъ чӀвазе, цинги берцин жо малъизе. Аллагьас цин тӀоцебе дие, хадуб жоги адабал цӀунизе тавфикъ кьеги. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагь.